batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añárar Rohingya murubbi ókkol, añárar Rohingya maa boináin ókkol, beggún gom tom asó buli acá gorír. Ó, ekkán de asé Rohingya koumor bútore, aijja Rohingya koumor zindigir mazé beca beci ekkán noiya wakiya Rohingya koumor miyónti dahá giyé 2025 salor mazé. Yían wakiya honnán hoilé, zibá añárar Rohingya koumor raza, Rohingya koumor jeneral Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sábor ekkán de asé wakiya duniyar miyónti adde Rohingya koumor miyónti dikkí ar fúinni, alhamdulillah. Toi zindigir mazé foila cúrur mazé Rohingya koumottú beca beci endilla amir ókkol boinné de asé, endilla jeneral ókkol boinné de asé, endilla DG ókkol boinné de asé, endilla activist ókkol boinné de asé, endilla MP ókkol boinné de asé. Mohor Rohingya koumor pablike honókiyóre accept no goré. Rohingya koumor pablike honókiyóre ador adde muhábbot goijjé de, fura pablike dahá no za. Zibá Abu Ammar Jununi sáb asé, ibáre zeto Bangladecor sorhare dóijje, fura Rohingya koume guzori guzori haner, guzori guzori dua gorer. Yián foila wakiya Rohingya koumor hándanor bútore, Rohingya koumor ki nam buli hoó, guctír bútore foila wakiya yián faa giyé. Ar dui lomboror wakiya, zedún Rohingya koumor zimmadar ókkol 1942 lóti guzori giyé goi, fura Rohingya koumor miyóntu aiyóre Allar loi wadda gorí, koumor miyónti amanotor uore héyanot no gorí ham goríbo buli hoó Allar loi wadda gorí kosom háiye de, híba óilde mottor ezzon, íbar nam honnán, íba Abu Ammar Jununi Háfez Ataullah sáb. Aijja fura Rohingya koumor miyóntu íbare hora lagaiyé de, fura duniyar miyóntu íbare hora lagaiyé de, ki nam buli hoó, hé thaimottu da, ki buli hoó, Rohingya koume azadi faibo, Rohingya koume hók faibo, Rohingya koumor hók honódin Arkanor zagare eri no diyum buli hoi. Aziya híbar áte tenge hora laiggé de, sairó dahottú fulic ókkole berai dóijje de midiya có, e thaimor mazé endilla abas diyé de íba mottor Rohingya koumor, ki nam buli hoó, e raza, Rohingya koumor jeneral Abu Ammar Jununi sáb. Aziya yián ekkán bicí boro wakiya. Duniyar uore dekílam, onora añárar boicór mazé yián honnán. Erakor mazé, Erakor razare, zibár nam Saddam Hussein, onora beggúne hoi faro, fáñci diyé de thaimot. Fáñci dibo de hé thaimor mazé Kuran Córifore átot loiyóre, ki nam buli íba fáñci háiye de. Aziya Abu Ammar Jununi, Rohingya koumor raza, Rohingya koumor de asé ki nam buli hoó jeneral, áte tenge hora lagaiyé de hé thaimottu da, íbar átor mazé tobbir sóra. Iín Rohingya koumor sammayor mazé zettókkal kiyamot aiyé, zeéñtte kiyamot aiyé, héto zin foijjonto iín Rohingya koumor istori adde Rohingya koumor sammayor mazé leká táa foribó. Ar leká tákibo yó. Ar yar baade zedún Rohingya koumor neta, Rohingya koumor DG, Rohingya koumor activist, Rohingya koumor MP, Rohingya koumor ki nam buli hoó amir, Rohingya koumor endilla jeneral ókkol duniyattú guzori giyói, ehón foijjonto asé. Iín beggúnoré ek pallat dile, Abu Ammaroré ek pallat dile, Abu Ammaror uzon beci ói zaibói. Utará beggúnoré ek pallat dile yián fatol ói zaibói. Fura duniyar miyónti, fura Rohingya koumor miyónti e ziníccán sáf sutura gorí dahá giyé. Toi yar baade murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, ze kiccú báiyain añárar Bangladecór murubbi ókkolóre ethék gorór, Abu Ammaroré garit tulibar cómot bicí maijjé, ó mor báiyain ókkol, garit tulibar cómot maijjé dé, cokól hóraf óiye, héen hoiyóre onorá galagali gorór. Yían bilkúl nogoijjó. Añárar amir sáb théngor mazé añçúr mazé duk faiyé, tañí dabai goittó aiccé Bangladecót. Toi dabai goijjé íba añçúr mazé bic asé. Toi yíanttú garir mazé uçíbar cómot théngor mazé hora asé dé hétolla buli acámi hísabe hámaha hora laga foré duniyar kanun loi. Yíanor mazé añára ferecan gorí dé no. Toi garir mazé uiththé yíanttú théngoré uñsol goríbar cómot bicí bar laiggé dé hétolla cokóloré héndilla goijjé dé. Toi yíanor mazé kiccú báiyain ókkol, onorá añárar murubbi Daktor Muhammod Yunusoré ethék gorór, Bangladecór sórkaroré ethék gorór, héndilla kiccú yó faa za social midiyar mazé, ín bicí golot gorór, héndilla nogoijjó. Yar baade ar kiccú añárar amir sáb Abu Ammar Jununi sáboré ador goré fán gorí goríyoré Bangla sórkaroré ethék goródde, iín Abu Ammaror ki nam buli hoó manúic noó. Iín Abu Ammaror duccon ókkolé Abu Ammaroré aró zulúm goríbolla buli Abu Ammaror fokké ki nam buli hoó hotá hoiyóre Bangladecór pablikor adde Bangladecór sórkaroré uskai dedde, oin lagai dedde. Yían añárar Bangladecór pablik báiyain ókkolóttu, zonogonor báiyain ókkolóttu, sórkaror báiyain ókkolóttu, murubbi ókkolóttu yían buzá foribó. Kiyólla Rohingya koumor bútore hoto dhoilla manúic asé, onorá beggúne zano. Tóile 100 ot 98 percent, 98 zone Abu Ammar Jununire ador adde muhábbot goré. 2 percent e nogoré dé, híine ducconi goré dé. Toi hítara Abu Ammaror fokké tíyaiyóre, Abu Ammaroré ador dahá fán gorí gorí Bangladecór sórkaroré galagali gorér, ba de pablikore galagali gorér. Ó mor Bangladecór báiyain ókkol, sórkari báiyain ókkol, onorá Allar wasté iín Abu Ammaroré ki nam buli hoó tokolif dibolla buli, Abu Ammaroré fosón nogoré dé maincé ducconi gorédde. Yían ekká onorá gom gorí kiyal goríba buli acá gorír.